Lauziang kai bam diu ta ni, kaidai guang maza ta ta, ai ning e ni tu e. Bam diu ta zauc khou tu ni. Ai tau hei. Lakia khatna zauclou ni e, kum ke atang khou sa dat nimei tei, taleina chamdanna bam gay o, hei nunc asei ni pui nunc hei. Heikummei mung phangmei hei sanggaymei tuang hei swmei laalou e, ai thu kumna tei. Hei nunc kailuang kailuang khou, Women Society khatni pui puam khou tei, hei nunc guay thau dingna, ma pana sa nuhmei tuang kabang khat the, asei hei nunc tat bammei hei, nam nam tat bammei ni hei nunc pui nunc, dingthauna, sa nuhmei tuang kabang khat phangmei bam e kumna, hei nunc kummei bam phangmei ti hei, sam thu kaganv sw man mak la ke, hei nunc kumna kagaymei la sa ra kho swmei tei, ai rui na meic peyna ta kariaklou tuang the, ai ni de, meic peyna ai kumna suanmei ni nai bam khwan e, kumna ai azian thu rui na, kumna meic peyna zauclou tuang e, tang khou rui na, ai salou dat nimei rui na, meic peyna kumna kagay gaymei la ni sa kan e, sei hei, hei nunc tuang mi, pui nunc tuang, phuammei ni mata khat break swna taleina, gap tei mailou khwan e, mi tei meic peyna kuaklou sei hei, ai president the twna, president pui rui na sa pat masan twmei ni ninglou rio, meic gayna ta ai mi hei, han han na tithaylou bam e, asei hei, secretary ni do, hei nunc executive member bung khou bammei guay tei rui na, asei kum da khou, sei mi lungc khou kum da ri tei gay bung e twmei tei na hei nunc guay, heikumna khat khat ta, thayna na, phone swna na, khatni group khou thana, meic gayna heikumna changnangna bam khou, ai rui na mi hei kariaklou tuang e, kum ke break sw bammei tei ni, kakhang kakhang lung tei, kasilou rio, takei dat nimei tei ni, asei tei na, kum thu tat da khou tu twmei tei ni, meic gaymei asei guang khou rui na, tam ta cham re, lat tei, tithay chambui na, sa kailou khou, katang khou rui na, group khou, meic gayna thu bam ngam e, sei hei, ai kuni group pan group mei tawlou ni e, group khou hei, akaina zagu hei, nikna kalungning gutmei khat re, subject ta kalungning gutna, sei hei, pari sa o, luanri sa o, kapumpuina khou thaymei khat re, alau bam khwan sini, katang da khou, tumei za sa pat tei, Rosni hei, heikummei, mei akhat re twmei ai laa tow e, karana, ram mak ge, family, sei kakaikhun khou kana nunc ta, heikummei tuang tisw pat ngammei hei, matik chana, mei mei e twmei, hei nunc hei meic gayna thayna bam khou, sei zagu ni, karana mei katuang family, kana ta phau, heikummei tuang tisw ngam tuang. Hei nunc tuang ngam tuang. Asei hei, mi na hei, katuang tingkum gaymei na ni ram mak ge, alauna de sw ke kalungning khou na kamei kahaw tuang. Kachak kariak ta kummei ramzian. Kumlana, kana nunc ta, pari twmei tithaylou nga, lungning ti changgianlou, lat ti sa ngammei tei kan swlou, twna, ai rui na, meic gayna hu khou thay bammei ni peyna nai kan de sei, apou nunc thu, thayna, sw guangmei mei di the, mei nunc kan thau lang ta thu, ai rui na peyna thuanc kumei de, nunc, puhuay chabria khou ta bammei, lit swna ta bam guay tei ni, kadai swna thuanc ku e, meic tang khou thau dat nimei twmei thu, ai zagu le, hi, peyna paguilou kan the, katang khou ravdauhlou nimei, gaymei ta thu gay e twna mei peyna hu khou ravdauhlou kho twna, asei, Ravguloung kian, lungning gutmei khat re, kana nunc ta ti charangna, asei hei, sa kan e, sei zanc hei, meic kai ramzanlou bammei hei ni khuay e, twmei chumhmei la khat the kumna ai ni kahaw mak ge. Twna, tai samu pu, tai samu pu zanlou ni na, hei nunc tuang ba khou kagay kagaymei pey nai. Mi zanc thei layna, lungmei kian tat re, twmei ai laa tow e. Zanc thei layna, tatmei hei gay e, kumna zanc kagaymei lou khou swmei ai, kana kumna, kadak kadak puni kumna, kailuang khou dungc puni kumna mi hei ravdauh e. Katang khou rui na, kum ti si tingthau tei ram kum ta, kum ta lana, asei hei, ngana guay hei, puipu rui na chamlou e tei ngana la di. Sei baba, ama sa kamei, Rosni sa kamei hei, ni hu ta sa kamei guay tei chupmei la di. Kumna baba, ama sa bammei na. Atau rui na, hei nunc pui phuam ta bammei guay hei, kakai kakai ta na guay ta. Ei, baba sa ta ri thu tu de, ram thaymei si tu, kalai pat nu di. Ta, baba ama na mei, apui ama, apu baba. Mi hei mpeyna nuh si liangmei tuang e. Ama baba hei kasiam kagay da re. Apui ama, apu baba. Tabui thu cha guang tuang chamei la hei. Mpeyna nuh si e kumna. Ai rui na, hei na ni sa bam tu ram ge, tiki, hei nunc pui nunc hei ni, kumna talei laleina, hei nunc how si simei tei, kumna rana, tat bam e tu tei tu, neih khat tuang thui kum de. Mabu the, mei gay ni, mabu the, ka plan guay, ka chapung guay, ka, mei pum poi nunc ka ta, pai da, pai na ta ni la the, nunc gay guang na, pai na chapung the, guang na nunc ka ta, tu thaku the nunc ta, ta khou bui na khou, ta ai tu, ai pau the. Next meeting dungc na puni pwkhou. Message tei tha kalou kan e, tui thei, kakai kaningmei ta, kakai kalung ni daihmei ta ni, ngam ngammei kumna, anu tuang information tei ni spread swlou, tina tei khatna pui rui ni, mi tuang information tei ni tan nam mak ge. Mi la thei pen ni, pui ni na. Kumna, mi tuang kabam tei, asei tei mi ai salou kamei ni. Anu guay lungning khou mi hei, ata thu sa mak ke, ai thu thay mak ke, thu swlou rui thu. Message phang guay ni nang na pammei ta ni, kaning kagaymei ta ni, kaning kanei samei thu asei hei nang kaning kagay swmei ni nai ni. Mi nang kaning kagay tei ke nang rui kumna tithaylou. Kummei thei anu guay guang kamhmei ru khou guang kam sui dat ni na lwmlou e. Kumna asei tingmik tuang meeting hei mpeyna gaymei tuang ai ni laa taw e. Tingthauna sa kamei pari tu achu kaimei pari khou. Laa taw e, phang e, guangmei tei laa taw lam ni tuang e ni. Ai sei guangzihmei na ta sw tuang e. Liaumei tina. Kumna, mi pari hei guang tanglou kamei, kingtawlou kamei, mi tei tei anu guay, leina kathay chui da ku. Kathay chui da lana next meeting khou tui. Line padeihna sini, ganv rumei rui sa tei pari khat mut puni, ai ningmei khou. Kumna ai rui ninglou e kumna, nam nam ziat khou rui kang kha kanna sini, pari kakiakna sini ralou e tei. Apou, nsa pou rui na kamei, thau kata zan khou, kamang lu ni, pui cho swmei, apou rui na, kum cho swna, ngang tangna, kathaylou kamei lu e, mi hei. Kumna, ai ni, mobile khou thu na thaulou khou tuang tiki na, phu, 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 phu tiki, asei hei, atuang mobile tei kasiam kamei tang khou tei mi tei how dana, kathay dau khou tei coffee kai hang, kachang changna thu aniu hei, lairik hei hi pat khou swna thu pa bam ding tiki, lu le kanei hei, ta cha bam ding tiki, ku thu ku na ngai tei swna, ai alungning khou laa tawna, ai, katumna suanmei za tei zengmei tei hei ai rau ai na. Nam so de khou, nam de, de khou. Zung hei tang po the, zung hei tang po the. Makamna guayna reng hei khang, zung hei tang po the. Lo. Karam karam kalung ni la khang nau. Guang bammei asei mei gaymei na, guay ta ni thungc ku lu na re. Kumna ai salou nimei thu hei de, asei hei Builuang khang na guangpui zaeng khou rui na, Builuang khou ai rana howloumei thu ravkai kai howlou mak kumna ni. Sei hei lu e, sei thu ravkai kai di ni, mak puni, anunc rui na ni, rakha, kha twna ni kumna mei gaymei na na swlou tho, swlou na la kang khat kanei na. Thauna, salou puni, kumna pou Poubui rui na salou kamei tei, Chingkauh thu, Pou Vishnu tuang, lulat tei ni salou kamei tei, asei aram lu khou ni, Vishnu tuang lulat tei ni kathumh naina swanna tat bam e kumna. Kumna hei sw ni lat salou gay na the, kumna Builuang tei rui na lu e the, meipu, anunc guay guangmei nunc rui na ni, kai kai tei ni lu e the, sw tuang khou swna ai na thui cha tu lu tuang e. Ncham ta by heart swna memory swna loumei tei nu guay na rau mak the. Talou loumei ding na thayloumei gay mak the. Mi nu guay pura thayna ni, thay diang na thayna nu guay mpeyna karam gay o. Mi nam ta cha ni nu guay thaylou khang karam gay o tuang de. Na sw de, nu guay tuang mi hei. Aniu guay tuang proof thina ti, aniu guay rey nung rey lungc gay tuang the, aniu guay dilungmei the swmei tuang kabam khat thina ti. Mi nam ta chat lungclou tu, aniu guay thay nu peyna kage nai ni hei. Lou e na ta thu request sw e aniu guay ni. Kathukna nai nai, mei lena backup swna lou mak na anu ai ruina kadiaklou e. Anu rui thaylou sini dizak ni namei ni thay kadailou ni e. Nang nai thay ni chang hung cho na na, anu guay thay rui na kage nai the ni hei. Ai ruina salou nimei mi the, nang ruina salou nimei mak na tu khou ni sw di ta anu guay thay. Salou nimei nai the ta guangna salou ni. Ai ta tan tu university khou sammei na, anunc Ruangmei na kai na. Thanmei la, ta mi na saloumei twna de. Kai mi la thanmei. Thanmei khou tu, kapanmei nunc guay khaziang ni nai, Hindu guay ni nai. Mi nunc guay, kamei kati sa khou. Nang nu thu, gari tei karan sina tu thuina sina. Howna ta bam di. Anu thu gari lu lia sina. How ta mak khe twmei tuang la bam. Latgiam ti kumna salou e. Mi ti kumna anu guay thu. Si kai kai kati tina thuina ta bam khou. Mi sw tui gari ti thu. Gayna ta tang kum de ning e. Mi latna saloumei tw. Mei apou guay, apu guay, mei guay, ani, pui anei, ani, mei guay. Ai tau, salou nimei sam khou pari para khatni kariammei na salou na ki, ai rui na kum how khou bammei ta ni. Kum khou swna, alungning khou, naimei na, dau ni na de. Lam tha sei tha rammei, sam, khou kai chap riak ni, ni tuang puam the. Aniu rana sini saeng lam tam na sa suak palam ni. Hei zaeng khou rana, asei hei, meipu ni guang bam the, meipui ni guang the. Dungc tha pang khou na dungc bam the. Tiki, aniu tha guang bammei kam ta thay the sei hei, mi meeting e swna. Tiki, pangmei nunc rana guang e ta tibuina kaduai bam rana rui ni. Aniu ta kakhatlou kan e. Guang bammei khou ta guang bam the thay the. Kumna ai rana ningmei thu aniu. Banner kasiam. Banner hei kadimei tuang dalou bam e tei. Explain sw la dimei. Kalum tumna sana ta bam ni nuh e. Mei rammei thay mei ta mei pui mei na tu the. Kaniw rong puan pu chui ring ding ta lung bam pui meeting na na tu ni tu ni. Mi ta tei, ding o, ding o, ai salou kan e, explain sw nam mak ge, khat ni la thalou nammei ni. Kummei tei, thangei larik thiaklou kummei tei, tau larik thaymei kummei kan khou na ni. Pheng kummei kan khou o, lapui phuam, Assam Ruangmei lapui phuam mi tei. O mi tuang la hang ga e, akhat ni sa the mi bam khou, YouTube kasiam khang khat ni, video viral nam bam khat. Mi tuang banner tei how e, ta sei video zauc nimei nunc kam ni. Lat keng thei, lat mun thei, tabui na. Observe sw bam di na e. Mi banner ta how kan khou, how mei khou, kapou tuang, chap riak, aram mei chian na, kum mei ta kumna. Kumna screen, kumna scroll sw thau ra, kan khou, aniu ka banner khou tei. Zauclou khou, kinglou khou, ta khat na sini. Swmei tuang nai, pane swna le. Tau aniu, photo phata nam bammei khou tian, mi banner deng khou tei nammei tei. Aniu sang khou rigi mei mansei ta. Nai, hei la nang salou. Next meeting. Lu rui na salou bammei tei. Anu thayna taanv bam sini. Muksamei tuang tu nai the. Thayna tu taanv bam the. I tu kukummei tei, china nung dungc bammei rui na, nami kazuan khou tui, thangc ku tei peyna. Kumna sei tuang, ai mei khou rui na, puan, ndau, dungc ta pui ganv khou, how pin the mei peyna. Hei ti na na dai na kasiamlou pin the. Mi ai lat tiilou pin tuang the. Suai makna, guang damei lungting khou, meipui phuam tuang. How gaymei, banner hei, how pin the twna ai lat tiilou the. Kummei meic guayna guay ta, thangc ku the. Kambuiluangmei, meic guay ta kian thangc ku the, kataanv kataanv nai sini na, lak sini na, ryanra sini guangna. Chakhwang rui na, daina, chuloumei khang ta rui na, daina thangc ku e. Katang na how, i hei purau le, chabung le, kaniw ta ni, thangc ku e. Mi lapui phuam Poupei Chatriak khou, kaniw rui na, kaniw taanv rui nai sinina, kanu khang kaganv mak sinina, kaganv lapatna, ryanrana guangna, aniw ta khana tat bammei hang tw rui na, daina thunc ku e. Kumna hei nunc guay, kanam kanam khou, lapui phuam nai bammei guay tei kian, asei hei, president, vice president hei na ganlou rio. Asei hei kanam kanam khou lapui phuam tho, zumei nam khou nai bammei de. Mi thei tei layna, hei nunc guay khou nai nam de. Hei nunc rui na karammei tu tei, hei nunc guay kapumpuina nammei tuang na na de. Hei nunc baan khou nai nam de, kummei zaeng rui na sei hei. Kulou le, Chibung le, kaniw rui na, chaeng sw pum duanloumei. Chaeng luan khou ta, hei nunc rui na, talou mak gay tu tei tha, chaeng sw pum duanloumei tei kabah mak ge. Hei kummei zaeng rui na, hei nunc guay tei kian karamna, mi zaeng khou tei. Tat pu khou rui tang thang de, tang pu khou rui kalun how thang de. Asei biluang khatna rui na puat pha tu ram ge, biluang ru guang pu khou rui na puat pha tuang de. Mi puat tei phungc kha thau dat khang pui ti thu, ganv khat kaneina rui thung ngam mak ge. Meic gaymei tu rui na guangna kapuanglou pu khou rui na mi puat tei thau thang de, mi puat rih tei. Hi thei layna asei hei, meic gaymei, meicpui nunc guay ta ni asei hei, karian tuang the, hei nunc guay ni, karamna kasuak khang, kadik khang, meic rui nui mak khang, meic rui na khan mak khang, meic rui na sa mak khang, ting mak khang, rou mak khang, hei nunc guay tei ni, kasuak kadikna, kachuina, kalun howna, thaumei chabuan nunc guay chaeng luan khang tei kian hei nunc rui na takei chuina, takeilou khou swna. Ziat thu rui na, sa tuang the mi thu rui na, ai nganlou the. Kaidai guang maza ta, ai ning e tu e. Kamziu ta zuak khou tu ni, maza ta zuak khou tu cho. Maza mu Ravguangc tingkhay e pam zu ta.